ନମସ୍କାର, ପ୍ରାଥମିକ ଶିକ୍ଷା ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। ପିଲାମାନେ, ଆଜିର ଏହି ଭିଡ଼ିଓରେ ମୁଁ ଭେଜିଟେବୁଲ୍ ନେମ୍ ଏବଂ ଏହାର ଓଡ଼ିଆ ମାନେ ବିଷୟରେ ଆଲୋଚନା କରିବି। ତାହେଲେ ଡେରି ନକରି ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। Potato, P O T A T O, potato ମାନେ ଆଳୁ। Tomato, T O M A T O, tomato ମାନେ ବିଲାତି ବାଇଗଣ। Brinjal, B R I N J A L, brinjal ମାନେ ବାଇଗଣ। Pumpkin, P U M P K I N, pumpkin ମାନେ କଖାରୁ। Cabbage, C A B B A G E, cabbage ମାନେ ବନ୍ଧାକୋବି। Cauliflower, C A U L I F L O W E R, cauliflower ମାନେ ଫୁଲକୋବି। Pea, P E A, pea ମାନେ ମଟର ଛୁଇଁ। Bitter gourd, B I T T E R G O U R D, bitter gourd ମାନେ କଲରା। Carrot, C A R R O T, carrot ମାନେ ଗାଜର। Ladies finger, L A D Y S F I N G E R, ladies finger ମାନେ ଭେଣ୍ଡି। Radish, R A D I S H, radish ମାନେ ମୂଳା। Onion, O N I O N, onion ମାନେ ପିଆଜ। Spinach, S P I N A C H, spinach ମାନେ ଶାଗ। Cucumber, C U C U M B E R, cucumber ମାନେ କାକୁଡ଼ି। Capsicum, C A P S I C U M, capsicum ମାନେ ଶିମଳା ଲଙ୍କା। Ginger, G I N G E R, ginger ମାନେ ଅଦା। Garlic, G A R L I C, garlic ମାନେ ରସୁଣ। Drumstick, D R U M S T I C K, drumstick ମାନେ ସଜନା ଛୁଇଁ। Bottle gourd, B O T T L E G O U R D, bottle gourd ମାନେ ଲାଉ। Chilli, C H I L L I, chilli ମାନେ ଲଙ୍କା। ଯଦି ଆଜିର ଏହି ଭିଡ଼ିଓଟି ଆପଣଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗିଥାଏ, ତାହେଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଏବଂ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ।